Дьэ Роман Данилович отто бу ыраах Боотулууга биһиэхэ инньэ Хунтаартан кэлэн Оһуокайга диэн кэлэн олороҕун. Биһиги эйигин билэбит, манна 2011 сыллаахха юбилейнай ыһыахха кэлэҥҥин кыттыбытыҥ, оһуокайдаабытыҥ. Онон дьэ, Роман Данилович ыраах Унтаартан бу Боотулууга биһиэхэ ити оһуокай күрэҕэр диэн кэлэн олороҕун. Биһиги эйигин билэбит. Бу 2011 сыллаахха биһиги 240 нэһилиэкпит сыла диэн юбилейдаах ыһыах оҥорбуппут. Онно кэлэн эмиэ оһуокайдаан, хас да буолан оһуокайдаан барбыккыт. Онон бу нэһилиэги да билэҕин. Онон дьэ мин эйигин улахан оһуокайдьыт кэлбитинэн ити устабын Баһылаайап Баһылай диэн киһи. Дьэ бастатан туран, отто хантан хааннаах, кимтэн кииннээх киһигиний диэн ыйытыктан саҕалыыбыт. Мин Сунтаар улууһун Маар Күөл нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Тыһыынча 941 сыллаахха тохсунньу бөтүөк күнүгэр. Ол оччолорго мин эһэм аах иитиллибитим. Аҕа диэн тылы ааттаабакка кини чэрдээх илиитэ тиэстибэккэ түһүлүктээх түөһүгэр төкүнүҥнээбэккэ улааппыт киһибин. Аҕа диэн тылы ааттаабаккабын күн бэччэҕэлии 75 сааспын туолан юбилейдаан кэлэн олоробун. Онон отоол бу дьиҥинэн бу Боотулуга мин трактор уоппардыы сылдьаммын төбөбүн өлөрөммүн кэлэн манна эһээн Никаҥҥа тиһэт сыллар кэннилэриттэн 80 сыллар иннилэриттэн ыйдьыбытым манна. Ол кинилэр баар буолан ити Дьарааһынап Дьөгүөр онно маҥнай онно сылдьыбытым. Ону кини эһээ онтон эһээ Никаҥҥа кэлбитим. О дьонноруҥ бэйэлэрэ холобур ити ыҥыраллар. Холобур бу манна кэллэн көрдө кутуохтааҥын диэн. Ону мин ханна олороллорун билбэппин маҥнай эһээ Никон логлорго олордоҕуна тугунан тахха сылдьыбытым, сөмөлүөтүнэн таххан бараммын киһи бөҕө этэ. Дьарааһынапка кэлбит дьоннор. Онно Дьарааһынап оччолорго билэр гынем тиэн бобуллан олорор кэм эбит этэ. Ону буолла мин манна онтон ити тылгыныга кэлэн түһэн баран тэйиччи этэ буоттара. Балаакканнан олороллор, оннук онон олороллор эбит уонна. Мастара мастанан. Онон бу дойдуттан улахан сөмөлүөттэн түһүмэ дии сатаабыттар онно. Таайым оҕонньор кэлэ сылдьыбыт ол инньэ диэтэ. Манна барарга кэлэргэ уустук эбит оҕонньор ол Дьарааһынап уже прокурордар тутан ээкэйин уоппустан илдьэ киирбиттэр. Көҥүллэнэрэ көҥүллэнэрбэт онон онно барыман түһүмэ сөмөлүөттэн дии сатаабыттара мин күүспүнэн түһэн икки буолан кэлбиппит. Онтон ол эһээ Никон манна олорор диэбиттэрин иһин онно биир таба биригэдьиирэ баар этэ. Ону буоллата дьэ мин били хара быыкаабыт төлөҕө үөрэммит буолан тутуунан дьарыгырабын. Онно буоллаҕына биир улахан дьиэ турар эбит. Ол дьиэтэ арайа суох. Ону онно киирэн баран быалга киириэххинэ дьиэлэр улахана эбит икки киһини таҕайа хонукка сытыараллар ини диэтим. Онно киирэн ол кэпсэтэн таба биригэдьиир эбит. Ону манна Никон, эһээ Никон диэн баар, онно тахса сылдьыҥ диэбиттэрэ, ыйан ыыппыттарыгар мантан эмиэ Логлоорго икки аҥаар көс буолта Тылгыныттан Логлоор. Онно тахха сылдьыыппыт оҕонньор ол күн баран аҕалбыт этэ, Боотулуга манна киирбит этэ. Табатынан онно биир киһи бу Тылгыны киһитэ ол көрсөн манна эһиги ол оҕолор иһэллэр, онон төнүннэттээ диэбитим, эһиги ээ чэ Улуу кырдьаҕас дьиэтигэр хонон төннүөхпүт диэн онно өрөлөһөн тиийэн хоммуппут көмүлүөк оһоҕор. Онно уруктара араас дьон уруйбут эҥин туох этэ онтон ол кэлин ол кимиэхэ Дьараанапка сылдьан бараммын ол утуйбат буола сылдьыбытым төбөҕүн травмалаан. Онтон ол кырдьаҕаска сылдьан баран ол дьэ көҥүллэннэхпинэ кэлээр диэбит. Ол иһин ол кини сылдьан бараммыт бу үчүгэйдик утуйар буолбутум, утуйбат буолан хаалбытым. Онтон аты иһиэттэрэммин дьэ бу эһээни кэлэммин ол ону киэҥ ийэ уһугар төрөөҥҥүн, уһун үйэлээхтэргэ төрөөҥҥүн ытыы быһах биитин курдугунан хаалбыккын, тыыннаах ордубуккун диэбитэ. Онтон отон ita уһун түөрт тыллаахха мин таракаанныга түбүркүлээх уох тыҥыгар ыһахтарга онно эпэрээйэ киирэ сыппытым. Онно буолла биир оҕонньор киирдэ онкологияттан. Эһээ Никон диэн киһи кэлэн киирэ сытан бу оҕону эһигигэр ыгып буолбатах, онон таһаараҥҥыт эпэрээһилэтин бу үөһэннэн итини кыайаллара буолуо диэбит. Онтон мин сарсыарда тураммын атын таҥаскын ылан ууран аһаллар хата. Көҥүллээбэттэр. Онтон ити мас сиэҕэ таххыбытым ол выписканнан барда диэбиттэр. Онтон кэлэн манна Маайыга ол 84 сыллаахха айаннаабыт этэ. Ити Кирилл Никоновичка сытан Онтон манна таһаарбыттар этэ. Онон ото бу дойдуга элбэхтик тиэстибитим, хатыы да үксүн хатыы киирбитим манна. Уонна эһээ Никаҥҥа кэлэр Антонунан түбэһиэн көппүтүм. Оннук. Онон бу дойдуну уруккуттан билэр эбиккин. Ээ, мин это ол икки аҕабыны сыллартан билэммин. Уонна ити оһуокайдыы диэн ол эһээҕэ махтал курдук кэлэр эбиккин. Оннук уонна бу кини атаххан бу мин уот иэбэт сиригэр сытыаҕым диэбитэ уонна киһи киирэн сылдьан киһи эргийэн таххары курдук дьиэтэ буол туттарыам диэбитэ. Онтон ити хуойу иэнинэн сирдэтэн тахха дьиэтим. Ол онно массыынанан түөт буолан. Онон ото бу дойдуну үчүгэйдик буолбатар ол эһээлээх дьиэлэрин бэйэтэ көрбүтүм. Улуу кырдьаҕас олорон ааспыт дойдута диэн ити хас оһуохайга кэллэ Маайа туохтугун кинилэргэ этэн билсиһэн көрдө туохтартахына атына көрдөһөн ыҥын баран ыллыҥ тыллаан киирбэккин туойан киирбэккин көрдөһөн ааттаһан кинилэртэн көҥүл ылар кэриэтэ көҥүллэтэн баран оһуохайдыыбын диибин. Арамаанда Илабыс бу оһуохайгы оһуохайы төһөттөн хайа хааскыттан интириэһиргиир сэҥээрэр буолбуккунуй? Мен хойут бу. Ол бу кэргэннэнэн эгин барар. 68 сыллаахха кэргэннэммитим ол ол кэнниттэн эдэммити. Онтон ити урууларым, таайдарым улахан оһуохайдьыттар. Олору кытта бииргэ сылдьан бултуур буолан кинилэр ити туойаллар даҕаны уонна ол ырыа дьарааһын диэн ийэм убайа туох да сүрдээх тойуктаах тайҕаа сылдьан били ат туран тиэйэ сылдьыахтара да онно кинини оҕонньору куруук илдьэ бараллар олоҥхоһут оҕонньор туойар. Онон ол били аттаран кинилэр дьэ отуйун ол хибиэбиэлэр бэйэлэрэ аһаталлар эбит. Аттарын ол иһин оҕонньору куруук илдьэ бараллар. Онтай хаалы иһиэтэн барыахтара, отторун тиэйэ дьахтар ол иһин ол дьэ хибиэбэлээх иргэ хонон бараннар бу биһиги талааннаах эйлээхпит диэннэр онон ол ырыа дьарааһын диэн кырдьаҕас ийэм убайа аҕатын бииргэ төрөөбүт киһитин уола киһи. Онон иһин ырааҕынан да буоллар иһин биир дьоҕур талаан бэриллэр эбит. Уонна биир адьас Сэмэн Дэһэмэн Колесис Бурдуонап диэн киһи тойуксут, олоҥхоһут, иһин иһиэнэҕэ улахан иһиэнэ артыыһа. Тыа кулууптарыгар, онон тоол үйэтигэр оннук олорбут туохтаан ол ойуурга бииргэ тайахтыы илдьэ этим. Кини ойуурга сылдьыбат эрээри улахан булка иһин сылдьа кыралаан сылдьар этэ. Ол сылдьан туойар олоҥхолуур эҥин маннык туойуллар эҥин диэн этэн үөрэтэн биэрэр. Онон ол тэһэттуон сол туох ыллаттан үчүгэйдик этэр буолбутум үөрэнэ. Ону сыллаттан диэх сөп. Сөп. Роман Илович, ити мин 94 сыллаахха Ньурбаҕа баран Сергей Зверев 95 сааһа туолар юбилейыгар диэҥҥэ бара сылдьыбытым ээ. Оһуокайдыы оһуокайдыы диэн ыыта сылдьыбыттара Чамантан. Онно бараммын оһуокайдаабытым кыра-кыра курдук таанна үксүн көрөн курдук. Онно итиннэ дьэ эһиги диэки Сунтаар, Ньурба диэки улахан оһуокайдьыттар бааллар быһыылааҕа эбит этэ. Ыйыта. Мин урут да оччо билбэт киһи. Хиэдэрэ Хэмэн диэн Ньукутта диэн оҕонньоттор. Ньурбалар. Ньурбалар буолла ити. Ньурбалар. Дьэ, ол Ньукуттаны хайдара туохтан аалып харахпа. Улахан оҕонньор. Муннукка көмүрүө баҕайы куоластаах. Очур баҕатык күһүгүн ньамыйан курдук этэ. Уонна дьэ маннык тутан иһэн мына бу киһилиитигэр өйөнөн иһэр маннык. Дьиктитигэ этэр. Онно мин били кини куолаһыгар талааннаһым уонна кини этэрин сөбүлүүр буоламмын куруук ынаттыыр этим. Ньурбаҕа кини. Ньурба Сунтаарга ыһыахтарга барааччы онно кынаттаан око диэн кынаттыыр этим. Бу кырдьаҕастар бу. Дэ ол ол ыһыаххайан баар этиҥ да? Ээ баар буолуо. Кэлэһэ дьиэппит онно делегациянан трамвайынан. Ньурбаҕа били Балбаара олордоҕуна. Улахан улуу салайааччы Балбаара, Петрова Балбаара баар даҕаны. Удах ыһыах буолбута. Ээ баарбын баарбын онно. Онон миэстэлэспитиҥ дуо ордук? Ээ онно оччо миэстэлэспэтэҕим быһыылаах миэстэлэспэтэҕим. Эдэр уол буолта дии. Ньурба Сунтаар уола Иванов Дмитрий диэн билигин ыллыыр иҥин. Аллаҥа уола. Тибилин театрга үлэлиирди. Уонна театрга үлэлиир бу. Итиннэ бэйэҥ Сунтааргыттан улахан оһох адьыттара дьэ кимнээҕи ааттыгыный? Ким ата былыргы оһох адьыттарын диэн элбэхтэр бу. Хаамай дьэ уһулуччулаахтар. Барыларын ааттаабаккар. Ким килэтчи хабырыыс диэн баар этэ. Ол оло дьээбэ-хообо уонна үчүгэй хоһоонноох оһуохайдьыт, көмүс ууһа. Кини аатын устубулун дэлби били үрүҥ көмүһүнэн туохтааҥ эмиэ ыраахтан кылабачыйан көстөр. Уонна тарҕаны оҥорор биһилэҕи тарҕаны барытын оҥорор. Көмүс ууһа бу. Ити Биэрэп кинини урут Меркуйорыгын диэн суох буоччуларга ити туохха баралларыгар. Онно кини оҕолорун киэргэн ити Москва бараары чаалбаанынан дэлби ол үрүҥ көмөһүнэн дуйдаан оҥорон бутаһи ити оҕорун күүтүгэр. Ити биэ туохха биэһэн алта хеттааллаах оҕо. Оннук. Уонна кини уонна та ким Сергей Апанасий Биэрэ оҕонньор Уонна Тимэппээн Ньукулай Дьөгүрүбүс сүтүгү кэлин култуура үлэлээх сылдьыбыт эһэбит сайдаан улуус киэнигэр. Ол билигин анныта оһуохадьыт аҕайаата лаппа. Оннук быһыылаах. Иһит дойду үрдүнэн оннук холобур. Оннук буолла. Тойуктаах Маарыйа диэн Ньурба дуо? Ньурба, Ньурба. Дьөһүрдэҕин туойар этэ Уонна Александра Баһыылаева диэн Һунтаар чүөчэтэ баар этэ, эмиэ оһуобайдык оһуохайдыыр. Ону буолла мин били урут хомсомол саҕана ити агит биригээдэлэр диэн нэһилиэктэн нэһилиэккэ били концерт көрдөрөллөр. Онон бартыһааҥҥа 63 сыл 61 сыллаахха киирэн үс сыл тутууга үлэлээбитим. Ол онно сылдьан ол бартыһаан кулуугар сылдьан ол бары оччолорго тиэрдэрбит Ону ол туохтуур буоллахтара дии. Дьэ кынаттаа диэн дьэ ол били мин улахааҥылааһын уонна кэм дьөр үһэ сылдьарым иһин дьэ ону хара өлүөр дылы хааҥҥыттан оһуохайдыыгын диир этэ. Оһуохайдаа диир. Онтон ол тоҕо кини да эппитинэн туохтаан тэйин этиэхпин сөбөбүт диэммин биирдэ дьээбэрин оһуохайдаабытым Унтаар ыһыаҕар. Онтон ити сыл аайы оһуохайдыыбын. Онон манна онно туохтаабатахтара. Дьэ ол миэстэҥ диэн хамыыһыйаларыҥ били мин ат сүүрдэбин бу ыһыахха. Онно ол аккыттан аккын аһатыаххын наада, эччийэн кэлэн аһатыаххын наада, киэһэ эмиэ үүрүү буолар эҥинэр. Эччийэн бараҥын аата онно күнүс оһуохайга сылдьыбаккын биир да киһини кынаттаабаккын эн манна туохха эрэ кэлэҕин диэн, этээри эрэ гыннаххына кэлэҕин диэн. Ону инньэ диэннэр ол пеналга киллэрбэтэхтэрэ. Онтон өһүргэнэн мин елкалар диэн били туохтаатаҕым дии. Ыһыах бүппүтүн кэннэ дьэки киирдим аттарбын эҥин аһаталаан баран. Бу Дьокуускайтан сүүрүк ат атыылаһан кэлбитим бэйэбэр чааһына. Ол аппын эҥин сүүрдэн хаһытта сыл бастаабыта ол. Маахунтаарга Маар Күөлтэн киирэр. Думняк диэн Үрдээх аты хаалбыккын. Думняк диэн атыыр. Ол оҕолоро бааллар эрээри дьэ билигин кыайан сүүрдүбэттэр. Билигин ол биһиги холкуос эстибитэ. Ол кэнниттэн билигин ким да дьарыгырбат ол барыта боруода сылгыны ол Америкаттан эҥин диэн хантан дьэ Москваттан баран аҕалаллар. Олору кытта тыа киһитэ хайдах да сыссара булар кыаҕа Оннук. Саха сылгытын билигин баапса сүүрдүбэт буоллулар. Ону мин куруук ыл аайы этэ сатыыбын ити кэм ат спордун интириэһиргиир уонна туохтуур буолан ыҥыыр атын даҕаны ат түүтүн хахатын үүрдүүтүн булгуччу тэрийиэххэ диэн 9 километрга диэн ону уолла истибэттэр. Дьэ ньууча ылгытынан кырата күүрдэллэр. Онну улахаһыан аҕылан кэлэллэр ол. Эн оччотооҕу төһөҕүнэн кэлбиккини олаккын хантан Мин үһаҥар ити нам Дьокуускайынан Комсомольскайтан наһаараттан билинки чааһынай атырдан түөттээх хоноҕу. Үһаҥар тыһынча хаччыга уонна түөт хара киискэ диэн. Уруккуннан дио? Уруккуннан. Үрдээх хаччы. Онтон дьэ бэйэҥ баайан бэйэҥ эччийэн таһаардын. Аа, бэйэм үүрдэн, бэйэм эччийэн. Онон ото улууска онуман мин дьэ ол оннук дьэн мэмээхиним хабырыйар. Эн аата бу хаччы уксан ылбаккын туох ынары туох да көҥдөкө дьүөһэ ой иитиллэн турар ылгын этиим. Бээр ото бастаатаҕына игин хаччы миэхэ кэлбэт да. Ото да ото бирииһэ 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 эрэ кэлэр бу. Оччолорго бирииһэ кырата. Кыра буолла. Биэһэ нокко байыңын. Оннук буолла. Онно икки дистанция эн үйдаҕын отоҕолорун мөһөөҥүн буолла. Уонна улахан уксуун уксубаккын. Анан тукам көҥдө кирдик аны оттооһунум баар, аны хаттарым, аны көрөрүм баар. Ээ, оннук аа. Ол иһин билигин биһиэм би Бөтүрүллү Ньукулаевич диэн билигин мин соседым кыа бар тренерим. Ол киһи буоллаҕына дьэ кэбис бу аты туох-туоха да мин атыырбын хоппостор кинилэр ылбыттара. Аннаһа уотаҥ ааһаҕын эҥин диэбитэ. Ону мин бile ити Титов Юрий Георгиевичтэн Дьокуускайга ити Намҥа эмиэ улахан ат энтузиаст тренерэ баар. Ол киһи кинигэ таһаарбыт ол кинигэтинэн баайар буолан. Роман ылыта ат буоллун. Аны эн улахан оһоҕойдьут киһи буоллаҕыҥ оттон биллибит киһигин дьэ улахан бириистэргин ааттатылар ээ. Аамай дьэ үчүгэйдик саныыр улахан бириистэргин. Бириис эйиэхэ элбэх буолла барытын аахпаккын. Ол һин ханна баарар оһуохайга кыра улахан диэбэккэ мин толкуйдуубун кэлээри оһуохайга кэлээри олорон хайаан да үс иһигэр киирэр курдук оһуохайдаатахпына атынар диэн. Эбэһээт бастан ылыахтаатым ата үс иһигэр киирбит эрэ киһи диэн. Үс хатыҥҥа бараммын хастаһыл оһуохайдааммын иккис буола турдум. Бастакы Гран-при кэнниттэн Хэттэ массыына киирсибитим. Онно ол ити маҥнай Ньукулай Дьөгүөрүс Түмэппиэйэп ылбыта. Онон ол ол бүтэһигин ити ким бу ким Роза Тихонова ылбыта эмиэ Тихонова Розалия биһиги манна дьаннаҕа. Үс хатын ылбыта. Кини быраата Ньукулай Ньукулаевич Тихонов диэн манна биһиги күтүөппүт театр баһылыга этэ. Онон кини манна кэлэ сылдьааччыҥ ин. Аа, онно буолуо. Үчүгэйдэ оһуохай диир. Үнүрүөммүн юбилейга бара сылдьыбыта. Оччоҕо дьол хэттэ тухары твой иккис буолан кыһыылаах дии. Аа, тоннук оҥонон баран Массыынабын көрөн хаалан иһэбин. Бастаабыт дьоннор ээ кыахтаах буланнар ылаллар бастыыллар. Оҥонон эһиммиэ чэ билиилэ бисси көссүү наада буолуонна эмиэ. Баар. Оҥонон баран мин Оны массыына ылбатаам диэн хомойбоппун. Той Унтаарга Хибиэрэп күүс уоһылыгар онно гран-при буолан УАЗик ылбытым. Дьэ. Дьылбыккын, иппиккин химмиир. Ылан ылан. Ону буоллаҕына билигин этэллэр эн чэ бу массыына ылбыккын онон массыына кииссимэ дииллэр. Ол иһин онно тэйитэн аслар. Ону били туохтар ол иһин ити Дьокуускайга баран оһуохайдыыбын. Билигин даҕаны бу кыайыы ыһыаҕыттан күн билиҥҥээҕи биир да ыһыаҕы көтүтэ иликпин. Эгэ билигин оһуохайдыыр буолуман көтүтүөҥ да. Оннук. Онно буоллаҕына ол ыллым уонна бу манна тиитэриккэ икки төгүл кэлэн күрэхтэһэммин бастакыта гран-при биэһэн тыһыынча гран-при буолбутум. Онто үс тыһыынчатыгар эмиэ гран-при буолан барбытым. Онон аһайын бу хомустаах буолар эбит. Онно кэл диэн ити баар Дмитрий Дьаакыс эппитэ булгуччу манна кэлиэхтаахын диэн. Онтон ол били Хунтаар оһуохайаҥын өттүбэспэт туохтаах буола кэлэ кэлэ уммутуугун пенсионер киһи онон дьарыгырар. Дьарыгырар, дьарыгы оҥостубут дьарыгыҥ буолар. Дьокуускайга сылдьаҥҥын үһүн улахан бириистэргэ тикситилээтиҥ улахан дойдуга. Телевизор эҥин диэн ата элбэх. Дьэ, саамай улахан түһүлгэҥ төһө киһилээх буолар этэй? Дьэ, быһа барыллаан буоллаҕа. Ээ, быһа барыллаан. Ол тэһин киэҥ ол туохха Хунтаарга ол били ыһыахта иһирбит пааркабыт оһуоба үчүгэй. Онно ол ити улахан аар-баахта тураллар. Ол тулатынан киһи Аха. Этээри гынным быһыылаах. Роман Данилович оттон үлэҥ хамнаһа үксэ сэбиэскэй былаастаҕын аастаҕа дии. Оннук. Ити кэмҥэ тугу үлэлээх сылдьыбыккыный? Мин ата ити бу 63 сыллаахтан успутууга ити Ньурба Маарыгар успутууну бүтэрбитим. Уоппар командир гэнин. Онтон уоппардыы сылдьыбытым холкуоспар. Онтон травмаланан бараммын балыыһалар буоланнар туохтаабытым. Уурайаммын лесхозка 29 сыл үлэлээммин, онтон сынньалаҥна пенсия тахсыбытым. Лесхозка подсобное хаһаайыстыба тэриммиттэрэ. Ол онно сылгыһытына сылдьыбытым, отучча сылгыны көрбүтүм. Төрөтөн, уһатан, убаһатыттан ииппитим. Сылгы кытытыттан төрүүр. Онно ол иһин үчүгэйдик убаһаҥын ылан истэхпитинэ кэнники ол сылгыгын дьиҥинэн ол перспективэлээхтик дьаһаммыт директор эбит Николай Дмитриевич Уокап диэн киһи. Ол хас биирдии лесниккэ тиийэр курдук убаһаны биирдэ убаһаны иһиэтэхпитинэ ол үчүгэй диэбит. Ырыынак кэлиэҕэ диэн онно киһи өйдөөх эттээх буоллахпытына диэн. Буоллаҕына биир ол кини уурайбытын кэнниттэн биир киһини үөрэппитэ. Ол киһи үлэлээн үчүгэйдик үлэлээн олорон эмиэ уураппыттара ол коллективтара. Онтон ата Юрий Степанович Попов диэн киһи Дьокуускайтан кэлэн үлэлээбит ол киһи сылгы олохто наадыйбат этэ. Онтон били уоттарын-күөстэрин төлөөбөккө олорбуттар ЖКХ-ларга эҥин. Онтулара барытыгар ол сылгыларын өлөрөн атыылаан туттарбыттара. Дьаламаан да ылабын ситим бу. Итинник эн дьэ тыаҕа сыһыаннаах киһиннэн лаппа сыһыаннаах киһини ааҕыллаан булчут диэн. Дьаҕар тайҕа онно Сэһэнэ төптөрө киэҥ буоллаҕа дии. Дьэ, хас таакыта да булду сэҥээрэн булка сыстан барбыккыный. Оннук ата мин 16 саастаахпыттан уже били аҥаардас синьэ оҕото буоламмын хара быыкаабыттан ийэм бииргэ тура быраатын кытары сылгыһыт этэ. Ону кытта мэҥэстэ сылдьаммын хубуйаан кутут икки ылан биэрбитэ. Онтон кустаан уонна кини хаптааннаан эһэм хаһыллыырга хаптаан уурарга үөрэппитэ. Миигин булкуһуй бэкиинэн ол таайым Дабайаан Романович уонна эһэм буолаллар. Эһэбэр ол хаһылдьыт оҕонньор этэ, ол иһин дьэ ол хаһыллаан хаптааннаан 25 саалга тиийэ ылар этим лесникте Биир иһи сезоҥҥа дьэ киирэр киһитэ эбиккин саһыл. Саһылы мээнэ иһэ киирбэт ээ. Оннук оннук буолла билитэ буолар. Дьэ бу кэлин туран били хаһылбын киһи уорбута. Ону буолла били уоллаан тиийэммин ол бэйэм билэр киһим сылгыһыт киһи. Ону ол кэнниттэн дьэ бу кэлэн ханна хаалла. Сүрдээх билэр эбитти. Онон киһи булдун киһи туохту дьээбэлиир буоллаҕына ол булдун киирбэт буолаҕалар эбит. Дьэ Роман Данилович, ол күрэһэ хаастаахыттан бултуур булт элбэх иһин буоллаҕа дии. Оннук оннук. Дьонно бастакы дьэ эдэр киһи өйгөр хаҥаһар хаалар курдук туохха дьыбайнайдаах булка эҥин түбэспиккиний? Ата мин бу таайдарым буччук буоланнар олорун куруук хирдэрин ол таайым Дабыйан Романович диэн урут тыалаан таххар этэ кини кыһын каадара буччук бу каадара буолудотто ыраах тыанан эҥин эҥсэн бултуур киһи ол хирдэрин көрдөрбүтэ ол хирбэкки көстө бөһүөлэктэ хирбэкки көстөөх иргэ тиийэн онно бүтэһик тиийэбитин онно туппуппут онтон да билигин мин бу ол 16 саастаахпыттан 15 саастаахпыттан күн бүгүнүгэр дылы ойуурга сылдьа турабын ойуурга сылдьыбатахпына тэһийбэппин холобур уонна билигин булт элбэх этэ Киис, киис биһиэхэ особенно бу кэлин кэлбитэ. Угуну үүммүт киис ынырыктыы үөскээн диэбитэ. Үөскүүр да билигин даҕаны оҥонон ити бу оҥонон билигин де бу буччуттар олох биһиги булду харыстыга кэлэр көнөнө хаалларыаха диэбитин билигин буччуттар эҥэлэр уолаттар олох наадыйбаттар. Имириэҕэ эрэ токкуйдахтар кинилэр. Холобур, ити бөрө сылгын тайаҕы ууратта, сылгын иһиэтэ дииллэр даҕаны, бөрө эрэйдээх киһи курдук икки атахтаах бөрө диэн һаллыы, кини чаһыыннан көрөн олорон айааҥҥа тайах төһө киирэрин уонна түүн ыталлар хэптээхтэр, прибордаахтар билиҥҥи барыта ити уһунтаах ыантырыгар туохтаах эн дьоннор остолобуойдаах эн маҕаһыыннаах дьоннор бултууллар. Олоруҥ ол баары барытын эһэн иһэллэр. Итинник буоллаҕына кэлэр көлүөнэҕэ ыраахтаах атахтаах диэн вообще тайаас тиий диэн. Бу кэккэ сылларга итини бопсубатахтар, хаайбатахтарына булдуга истэр кыахтаах. Роман Данилович көтөр өттүгэр иҥин дьэ элбэх киһи үөрэр оҕус булдугар түбэспиттэрдээххин кэпсээ эрэ. Көтөр хаас дьэ тааскы куска диэн. Онтон дьэ күһүҥҥү өттүн эмиэ итиэхпит туһунан. Онтон хааска өттүн тэһин бу Күһүҥҥү нэмэнэ эҥин курдукка. Хаас хаас лесникке то куруук иллэҥ Ону хаас ыраах үрэххэ таххан аҕыс көстөөх улахан күөл баар онно бускалаахпыт. Онно таххан ити ол уолаттарбын эҥин ити быйыл түөрт буолан таххыахтаахпыт Беларуһунан. Ол заказник буолбатах, биһи киһибит иипи биһи Дроппия Вадим Егорович диэн киһи иипэтин сирэ онтон саҕаланар. Онно иһин добуон улахан күөл кус аһара түһэр дойдута. Ону уолла ити билигин ол биһиэхэ бобуулаах курдук биһиэхэ ол 30 25 тукуһу өлөрүөхтээххин уонна биэс хааһы диэн. Онно ол хаас баҕас биһиги ол хааһы элбэхтик өлөрбөтөххө биирдэ эмэн өлөрөр этим. Билигин куһу иһин куһу куһу баҕа өлөрөр Түүн төһөнү өлөрөөччүгүт ол дьаһаама табыллан кустуур кэмҥитигэр холобура мин дьэ биһиги ол манна чугас эргин күөлгэ кустаан дьэ мин да буолбатар бииргэ кустуур уолум 47 куһөлөрөн таххыбыта биир түүн. Ол элбэх кус этэ. Биир куул этэ ол. Барыта бөдөҥ кус. Кус кэллэ бөдөҥө кэлэр ити. Эһиэхэ хайдах оннук кус? Эһиэхэ ол кус аһара түһэр күөллэрэ бааллар. Ону буолла онно тэбиһиэхэ тэнэһэйдэр дьоннор ол хымаҥ туолла да киирэ аҕалар. Ол буотту да буола аҕалар. Ол иһин уонна наһаа оннук үлүһүйэн дьэ ол барытын атыылаабаппын хайаабаккын киллэрдиҥ да ол оҕолоргор тойгор кынныҥ аахыҥын онно биэрэҕин онон ото ол хөбүгэр хымаҕар өһөп буолар оннук улахан хыма буолбатах онно төһүүсчэ куһуҥун өлөрөн киирэҕин икки буолар ол ата биээнчэлии куһу. Эбэтэр улахан муччуттар обычно аскы өттүгэр очо дьыалайдааччылара да суох курдук буолааччы. Кинилэр күһүҥҥү өттүгэр туругураадылар дьэ. Эн да оннук булла? Аа, вот мен уопсайынан көтөргө көһүүммүн. Мен улахан булдум, улахан дарыгым булдум диэн улахан. Күһүн ээ бу. Күһүн. Тайах. Тайах ээ. Дьэ тайаҕы кэлэн бастаан Өлөр өлөрдөҕүҥ дии, аан бастаан хастааххар өлөрбүккүнүй, хайдах түбэһэн дьоннуун дуу, соҕотоҕун дуу? Соҕотоҕун, алтыа ыһыллаахха. Дьэ. Онно ол ити ол тайахтыы оттообуппут тоҕус көстөөх үрэххэ. Онтон соҕотоҕун ото били иһирдьэн эрэн онно буччутуттардаах этим. Онно бу Ньурба маарыгар үөрэнэ сылдьан биир эриэн өҥнөөх ыт оҕото баарым сыыраммын онно о киинэ мэхээнньик киһитэ Уйбаан диэн ол Ньурба киһитэ ол киһиттэн биир бытыыкка испииргэ ылан барбытым ону ыт атыылаах диэн ааттыыллар былыр-былыргаттан кутуу чай иҥин диэбит курдугунан Ону мин биир буок испииргэ тоҕус окуой тоҕус харчы. Ону успут уолаттарыттан иэстэһэммин биһи бэйэбит улуус уолаттарыламмын ол биир бытыыкканы аҕалыахха моһо түүн били хаас быдьаакаҕына хелхастиэхнигэ удобрение тиэйэллэр. Онно ол масааһын күнүс ыйыттаҕым массыыналар бааллар диэн бааллар чэ киэһэлик оҕус кэлиэхтэрэ диэтилэр. Дьонно ол ыппын тутан бараммын дьэ оннум манаатым. Онно икки буоламмыт удабырыанньа үрдүгэр олороһун таатыйа барбыппыт. Ол ытыҥ дьэ бултаабыта миигин. Ону эһэни дүрэр этэ, тайаҕы дүрэр, тайахха. Мин дьиҥинэн аты үөрэнэ барыахтаах этим Дьокуускайга биэлсэр үөрэҕэр. Онно буоллаҕына ол иннинэ отчуттарга аһылык таһаара сылдьан биир тайаҕы бултастым. Ол улахан булчут управляющай киһилиин. Ол онтон ол киһиҥ буоллаҕына, дьэ, мин ытым аһара үрэр эбит, түссэр эбит. Ол өйүм санаам ол ыппар сытар. Били бүгүн көтүөхтээхпин, ол үөрэҕэ суох буолуох, биэксэр буолуох ыйаахпар задержка буолаҕалла. Түөккэлэ задержка диэн биирдии чаас буола-буола көһөрөн иһэллэр. Ньурба пуордаһа быылаабыт онтум. Мин Ньурбаннан түһэн ааһар онтум. Ол иһин дьэ задержкаланан хаалан бараммын, дьэ аны биир чаас задержка буолла, онтон Журавлевтан Элгээйи хос директора тиийдэ. Эмиэ ол райком бюрота туоҕа да буоларыгар окко киирэргэ буоларыгар онно дьэ кэлбитигэр глиссердааһа Хаарап диэн киһи этэ. Ол глиссер диэн уу мотуор туоҕа бүтэй. Онон дьэ киирэн ол кимтэн хахараптан ыйыттаҕым дии. Ханна дьэ миэстэлээххин да диэтим. Ээ аларга түһүөхтээхпин диэтим. Ээ баар баар дьэ ол эйигин уйуоҕа диэн ол. Онтон ол пленуммут начаас бүттэ. Оройкуон бүрүөтэ. Онтон ол оҕонньор киирэн миигин эттэ бу пассажирдаахпыт аараҥ аларга түһэр диэтэ. Ээ баһаарыста киирэн олор диэтэ. Ача, Роман Данилович, короче барбатахпын. Аал тайҕаҥ ыыппатах. Уох, дьэ онтон ол ыппын үөрэтэн бараммын чэ, чэ мин үөрэҕэ да суохпун бултаан да ааһы диэхибин диэмин онтон хомуммутум. Чэ, эн, Роман Данилович, били ол хайда бултаабыккын иһин кэпсээбэтиҥ. Ити ол бастакы тайаххын. Дьэ буоллун. Холобура, сезоҥҥа эҥин төһөнү өлөрөөччүбүтүй табыллыбыт дьылгытыгар биир күһүн холобура. Айаҕа. Биир күһүн диэн мин икки буола сылдьыыппыт. Онно буоллаҕына оччолорго лицензия диэн хот сирдэннибэт этэ. Тонус сыллар кэннигэр тонустарга Онон ол оччоттон даҕаны мин отоол барытын хийэҥэ биһиэххэ диэн токкуйуоҕа куоҕата. Онно ол 13 тайаҕы өлөрбүппүт, өлөрбүтүм мин. Ыттарым үчүгэйдэр этэ. Ону ол киһи ытынан бултуура, киһи бэрдинэн булбатах. Оннук. Онон отоол 13 тайаҕы өлөрбүт, ол дьыл барыта биир эрэ тугуттаах этэ уонна ол 12 улахан тайах. Үчүгэй тайах. Ол дьыл буоллаҕына дьэ тэллэй аара үүнэн оһуобай эмистэр этэ. Оннук хаамай туом диэн оннук уонна хаамай хойуута диэн икки тугуттаах тыһыны ол аата үс тайаҕы лөкөйдүүн түөрт тайаҕы охторон туруом биир үүккэ. Биир үүккэ? Хаасыһан тураллар курдук. Хааһан хааһан турар. Ол ыттарыҥ чычаас буоланнар кыыллаабаккалар онну уонна итинтиҥ эмэ бултатар буоллаҕына дьэ хойдон биэрэр. Ол үөр үөрүнэн үрдэрэр. Мин дьэ бэйэм улахан булду бултаабатах киһим былыр тайаҕым муостаах туйахтаах дьон өлөрөллөрө була дии санааччыбын. Онтон бу кэлин биирдэ үөскээбити кэннэ көрдөххө бар киһи өлөрүө өкөччү оҕус туттаман киирэннэр ыталлар дии угаста. Оннук оннук Joo, киһи да өлөрүө эбитэ ыттаах киһи дии санааччыбын. Хата оннук Мин даҕаны. Уонна Роман Данилович оттон дьэ Итиитик тайҕаҕа уһуннук киэҥник куруук сылдьар киһи туох айылҕа дьиктилэрин көрбүттээххин дуо диэн ыйытыахпын баҕарабын. Отол дьэ мин харабыыкабыттан көрөбүн. Дьэ эрэ. Ону ол биирдэ ити маҥнай тыалы сылдьаммын таххарга ити хеттону сылларга таххыбытым. Холобур отол убайдарбын кытары. Ол таххан иһэн арай Айааҥа киирбитим биир аттаах киһи баран иһэр. Хата бу хайа дойду киһитэ Бүлүүчээн киһитэ быһыылаах итини баран үөгүлүү сатаатым истибэт киһим барбытын курдук дүлэй эрэйдээх ыйдар быһыылаах диэтим. Онтон ол баран хата бу уолун курдугунан хайысхатынан баран көнө барар бу. Ону буолан да мин бу хата бу киһим өйдөөн көрбүтүм уола суоҕа эбит. Дьэ эрэйдим, атын киһи эбит диэн. Уонна онно баран хааллым. Ону дьоммор кэлэн кэпсээтим, онно аттаах эгэйдэр эрээри ол мин батыһаат атын иһиттэрбэтэ да, үөгүлүһээт атынан үһүн улахан үөгүлүүбүн истибэтэ дүлэй быһыылаах диэн бараммын биирдэ өйдөөбүтүм уола суох эбит диэмин, атын айылҕа кырдьаҕаһа эгэйдэр эбит диэмин. Уонна биирдэ олох кыра оскуолаттан уурайан 16-лаах, 15-тээх уурайан бараммын Хунтаа киирэн истим атынан. Ол киирэн истэхпинэ толооҥҥо күп-күөх оту биир киһи атынан кээһэ тиэйэ турар. Ону ону бастырыктаары сылдьар. Кээспи тиэйбит күп-күөх оту. Онно туораатыҥ Ону көрөн иһэбин ото киһи ат турар, тураҕас аттаах. Ону хаалбыт Ханан кэлбит киһини да бу уола ханан киирэр баҕайын диэн мана уолун көрөн манан унараат түмүбүтэй күрүөҕэ дылы хайдах-хайдах ханан кэлэн бу баҕайын диэн манан ол көрөн манаммын кэннибин көрдүм бу дьиэккиннэн ханан туораапаайын диэн онтун уох онтон эрэ манныкынан көрбүтүм били киһиҥ ханна да уот дьокуттанаммын куоттум Ото да уох. Ото да аттаах иһин уох бу. Дьэ ол онно киһи хараа иирэр дубаан туохтуур дубаан. Оннук. Ону буолла этэрмин бу кырдьаҕастарга кэлбиккин, ол кырдьаҕастарыҥ олох эн туохтыын, туохтааххын, туох буолуохтааххын барытын ити көрөн билэллэр эбит. Ону манна ити бу Боотулукка ардыгар ким баар этэ ити Мэйиктиэн Маай, Маай диэн. Онно олорор биир оҕонньор ыыппыта. Бу киһини кытта бараҥҥын кэпсэт, бу киһи кыыран эмтиир диэбитэ, эн курдук тойуктаан киһи атуолаах буолуо диэбитэ. Ол кырдьаҕаска кэлээт диэбитим ол мин таайым абаҕам уолун аргытын эмтэтэ аҕалбытым ээ Никоҥҥа уох да мин итини сатаабаппын диэн буолбатах уонна дьарык гыммаппын эдэр дьоннор ону бэйэлэрэ уонна мин оннук эмтиигэ бокуойда суох дии Онон ол аккаастаабытым уонна бу Мэйиккэтэ хамараҥын ол бу уолугар Боотулу уолугар Маай диэһир баар онно эмтиир оҕонньор баар. Кыһын муҥа киирдэн да тардыы олорон атаҕа уу буолан аалыар дылы кыырар этэ диэбит. Онно Чолбодуукап диэн киһи биһиэхэ ити Кэппэндээйигэ быраас баар этэ. Ол киһи кэлин эмтэммит эбит. Ону ииттэ. Унтаартан кэллим диэбитим. Чолбодуукап диэн киһини билэҕин да, хадаар ото лечебница главное бырааһа диэтим. Эмиэхэ эмтэммитэ. Сүүһүттэн, хааһыттан үөһэттэ бүтүн бу бараҥабыт баттах да суох да суох диэбитэ. Туох да суох диэбитэ. Онну бааһырбыт этэ диир. Ону балыыһалара дьахта үтүөрдүбэттэр диэтэ. Дьэ ону хайдах үлэлии сылдьар диэтэ. Үлэлээх хап-хара баттахтаах от үлэлии сылдьар ол ыарыытынан өлбөтөҕө диэтэ. Дьэ ону били ойууҥҥа эмтэттим диэн кыбыстаахтыыра буолуо диир. Онон дьон ыарыыны үтүөрдэбин диэтэ. Онтон биир оҕо онно ити Мэйиктэн массыынаҕа улассан кэллэ ийэтинэн. Улахан оҕус уол. Ол буоллаҕына дьэ эмиэ бу балыыһа эмтиэ сатаата куруорка баран баран ол өрө туран ааста диэбитэ. Онтон киинигэр дылы доҕор дьэ оһо хатырын курдук баас эбит. Былыттаах халлааҥҥа утуйбаппын диир. Кыһыйарга баттыыр, ээ итини баҕас мин үтүөрдэбин диэтэ. Онон баран мин сахалыы хаҥаран эмтиибин, ону күн-дьэ аһаҕарыыта эмтиэхпит диэтэ. Биир бытыык испиирдэ бул диэтэ. Ону кини буокка хаалбыт эбит. Ол мин уолум буолла испииринэн остуолга ууран ааста. Онтон ол аккаастаата мин уолбар. Эдэрэбэ төрөлөһөн иһии билигин нормально тииһэр эбит диэтэ. Хантан нормально тииһиэ да итирэн элбэхтэ баласкайданар эҥин диэтэҕим. Ааҕа билигин мин эмтээбэтиҥин өрөлөһөн иһии диэтэ. Ол иһин аккаастаан аста уолум таайыта хаһырытта хантан массыына кэлбитэ 131 кэллэ. Онно ыстанан таххан баран киһим сүүрэн киирдэ. Ээ мин үөһэ бүлүүлээтим диэтэ. Тоҕо дии сатаатым, онтон били испиирин остуолга турунан уһун котуруктан таххан баран. Дьэ ол оннук баран баран ый ый буолбатаҕа, хотуотуга харан өлө хаалбыт. Баҕар ол өлүөн билэн эҥин аккаастаммыта буолуо оҕонньор. Оннук буолла курдук буолла. Дьиҥ ол да дьикти. Ол онно ол Уонна Роман оттон дьэ ол сиргэ сылдьан ити бул Сылдьаҕаһы оттон бултаатаҥ дии эмиэ. Ээ, эн да уолум бултаат. Ахсааната биллибэт да буолба биллиитин биллэр буоламмат онно баччаны ийэтим аата. Эн диэбэттэр. Оны иһин хаамай уол оҕо хара ханаата ханаата туолар булда ити кыыл. Тэбэн бүрүнү биирдэ бултаабытым уонна ити кыыллары кытта эриэспэппин. Билигин һылгыны иһиллэр, онон дьэ давай бууччу ки бу бөрөлөөс эҥин дииллэр даҕаны буолбаппын мин. Бөрөһүт улахан бөрөһүттэр элбэх бөрөнү дьоннор ол бэйэлэрэ эмиэ онтон табыллыбакка өлбүттэрэ. Бөрөнү кытта даандаһар куһаҕан дииллэр. Кырыыстаабыт уонна. Былыр булчуттар улуу булчуттар буолла. Былыргы киһи бары булчуппун. Бары булчут. Тоҥустар. Бөрөнү кытта даандаспаттар эбит эбит. Хиирин хиэтин оттон кини тугу эрэ хайахтаах дии. Онон оччо бөрөлөрүн Өлөрөн сиһиктээбэккэ иһииллэри иһиэмаан ааһаллар, кэлэллэр, бараллар эбит. Оннук оннук. Онтон ол хадаардаан бултаһар буоллаххына дьэ хастыыны тохторо иһиммэккэ. Ээ, олох. Улахан эн онно барыһырбат эбиккин. Олох. Оннук ол аҕыйах сыл кыйын биир түн кэлэн барытын охторон барыахтара. Аа, былыргы хака булчуттарын ол айылҕаны кытта эйэлээхтик олоро сатыыллар. Оннук ба. Ону бэйэлэрин эмиэ ол бөрөлөр курдук аһыахтарын наадатын ону өлөрөн аһаан аһыыллар. Бөрөҥ эмиэ наада буолла. Кини буруйа буолуо да айылҕа айбыт оннук айдаан Мен бу бэк көстөөх выпускабар кэлэн икки кыыл була буулаата. Ону ону онтон ол кыбаа охтоохпун. Хабыылаах. Кэлбит мунну таһааран ууран быйыл кыһын холобур бу таһаарыахтаахпыт буһул буолҕас буоллаҕына. Ылгыбыт Онно чэҥкэчэ хайыга сылдьаҕын. Били алтын алтатыыла сыппыт, онтубутунан алтаххан полууһан быстаран эбэһэм эрэйбэ ону көрөн манна ол аҕыс көстөөх үрэхпэр ол хаалларан ол бурдук ыт бурдугун эҥин уонна ол оппутун таһааран мунна хаалларан киирбиттэр. Онтуларын илдьэ барыахтара. Онно ол сүүрбэ көстөөх үрэххэ ол эһэн кэлэн баран кыбаҕаппытын алдьата сатаабыт. Били туоҕа тыҥыраҕа кыайан киирбэккэ маннык иэччэҕин көтүрү таппыт хыбааркатын. Оҥон ыман били аллара баттан аһытар буолан кыайан туохтаабата. Көннөрү анньыбыта буоллар аһаҥ ааһыйбыт, ону кини оннуга тиийбэтэх. Ону ол уолум таххан ол быраатын эдьиийим уола бултаһар уону бүтэриэҕиттэн. Ол уол буоллаҕына дьэ били таххан оруобуна ат баайар иһирбитигэр онно ыҥааҕы хоҥнорбут таас кэлэн. Ону буола уолум буола үгэннэн тырыыппайдаах уккуталаабыт ол үрдүнэн. Ону буола ол быраат бииргэ турар быраатым ол бырааты этэр дьон ити кыылын көрсөрө буолла эйигин диэбиппин. Ээ мин эһэлэр алҕаха киирбиттэрэ эҥиннэ кэлэбин онон. Ол убайым бэйэлэрэ быһаарсыахтара диир. Онтун ол кэлэн бүгүн такаадьытын дэлбит таах аппайдаан ааспыт үгэтин уолу. Ону буола быйыл күһүн ол буллубут. Ол икки километр курдук хиргүүрэҕин ээрийэр хастыбыт. Онно киирэ сытан бултаабыт. Баҕар ол кыыл буолуо. Баҕар буолуо. Улахан дуу? Оо, тэһим биэстээх алталаах кыыла. Уонна хааһырдаҕына уойара маннык тастаабыт. Ол уол һэлэхтэнэ һэлэхтэнэ сылдьыбыт доҕор. Ону күһүн таххабат, онно дьэ тайахаан таҕыстаххына эйигин доруобулаһара буолуо диибин бу. Ээ, ол мин түүлээх аанакин арҕаан буларым дии хайа диир. Дьэ ол да хаҥаран иһэ. Булуо да суоҕун сөп. Онтон ол Утугар биричиинэннэ. Оччоҕо сыл иэдээн. Бултаан киирбиппит, баар ол кыылбыт буолуо. Быйыл кэлбэтэҕин ол кыыл эбит диэн буолуо. Бэйэтэ буруйдаах буо. Эн улахан булка түбэһиэҥ Эҥин иннинэ туох эмэ иһин билэҕин дуу түүйэн эҥин сытаҥҥын түһээн билэллэр диэн ааттыыллар. Түһээн түһээн ата иһин улуу харахха да буолбатар иһин түһүүбүн. Уолаттарбар этэбин ото биир ол оҕотону илдьэ хаста арҕаа булбутум. Арҕаа үрэр ыттаах этим. Ону ол биирдэ сарсыарда уон диэки түбэстим үрдэ. Хата киис Киис эргэ уолан быан барбыт. Онтон мына хата бу хайдах тоҥ киис уула хайдах антарантара барабаҕайын диэн. Онтон биэһэнчэ метрэ туора ол эһэ арҕах хастан ыыппыт. Ол онно баран үүрэн киирэн бардылар. Ону бултаатыбыт, бултаатым хайдах даҕаны биир ытым буоллаҕына, ол мин Дьокуускайтан уолум хаакы харахтаах, маҥан харахтаах ыттар бааллар дии. Ону хоту ыытаары гыммыттан ол Хөмүлүөккэ ылбаккалар хаччылаан кэрэйэннэр ол мин уолум ол быраатым уолулаан кэлбитэ. Ол ытаҕар аһыйа киирэ сытан үрэр. Ону кутуругуттан тардан ыллым, осенниктааҕа. Онтуттан кутуругуттан тардан ылбытым эргичис гынан миигин ытыра сыста. Кыайан туон осеннигыттан туттарбата били иһиэтэн мараҥалааммытым. Таһааран ыытыахтар диэн онтон эрэ ол ытын киирбитигэр эмэ быгалаан киирэн барда. Ону ытаҥ аастым мин. Оҕотоҕун дьаандыбын. Оҕотоҕун киискэ оҕотоҕун сылдьар буо. Отол дьэ куттаммат эбиккин. Отол ыппын соһорбор батыһан тахтыа дии Ол таххан истэҕэ дии. Таххан иһэ. Ону ол мин хата бастакы бар ол араанньы буолбута буола таххан иэдээн буолата онно ол тоол таххан истэҕин оруобуна төбөҕө түһэн бултан аҕалла. Ха, ха, онтон бэлэм тутаһа тиһин буллар да буоллар, бэйи кини таҕыста түргэнник тахсыа. Аа, тах түргэнник тахар. Уонна кини иккилиитин уурда даҕаны, инники атаҕын уурда даҕаны эмискэ ыстанан тахар. Онно. Онно кини бириэмэ той көрдөөбөт. Аа, дьарахтаах бултааһын эбит, тобу. Ол арҕахтан хастайын бултаатым. Оҕотоҕон оннук элбэхтик бултаабытым дуу арҕахха? Аа, арҕахха таһыгар да бултаан. Саамай инде түбэһэрбэр Ити хас сыллаахата алтуоннаах, алтуон бииргэ буолуо. Онно ол ыт оҕото ылбытым. Ол ыт оҕото өлбүтэ, этти аҕаһыйдаах ыт оҕото. Улахан ыттарын тайахха баран аллар. Ону сатана Лөкөйөп ыстаҥалбытын үрэ турар диэммин ол өр буола-буола үрэ. Онтон онно быттааҥ эрдэн баран истэхпинэ арай ытым оҕотун эһэ сыста сылдьар эбит. Тиэн ыстанан түһэн бараммын ити хелтэҕин айах туоһукка барбатта. Ба, улахан туоһапка? Ол кылгас, элтэҕин айахтаах, пятизарядтаах, обоймалаах. Кыра туоһапка дуо? Обоймалаах. Боллооной диэби курдук улахан туоһапка баар булааччы дии. Халыҥ бабаста. Луом бабатах. Кылгас ити күүс бэйэннэ. Ол туоһапка онно ылан бараммын дьэ, ону ханна онно улахан атаҕа сылдьыбытым. Ону ол ыт оҕото маска эрэ туоҕа кирдигинэ икки оҕото олорор эбит. Оо, хайанаҕа? Ону буоллаан дьэ мин кэлэммин ол ытым оҕото үрэһэйдэрин иһин дьэ аппын тэйиччи баайан бараммын киирэн мас төрдүгэр олордум. Олордохпуна ытым оҕото ынтах барда, онтон ону сыссан кэллэ ийэлэрэ. Уонна кэллэ да тииккэ маннык гынан ааста. Маска бэрдьигэскэ ыттан олороллор, ол добуолун маска. Биирдэрэ холбу туттан ааста. Онтон ийэтин батыһан бараҕалла. Онтон биир олордо, онтон ийэтэ иккиһин кэллэ. Ол кэлбитэ хобуостуо курдук модьу мас кэннигэр турар, онну маска бэскэтин даҕаны. Ол кэнниттэн кэлбитэ уолугун үүтүн көрөн манамын туоһапканан тардан ааста. Хас метр эттэ? Ээ, төһүйбэтэ, ойуга. Айбыы, дьэ, үрэхтээх бултааһын эбит. Онтон ол туохтаата Ата хаам кылата бэтти. Өх дии түһэн түһэн хабыланна хабылан буолла. Онтон дьэ улахан ыттарым кэллилэр, били таҥатын истэн. Дьэ ол хыссан ол дьэ үрэн киирэн буолбута, ол ытан баран ыттарыҥ ол эһэлэрин хыссан бараҕын. Добот Добуоччукай буоламмын туохтатаҕа дуу. Ыттарым ээ төннөн кэллилэр, онтон били оҕото түһэн барыа диэммин мас төрдүгэр олордоҕум дии. Ону улахан ытта кэлбиттэрин тиийэллэрэ күүтэ-атааман ээ миигин этэр. Бээрэ ол Оччоҕо ийэтин хайаатын? Ийэтин ытан бараммын ол оҕотун ытан түһэрдим уонна аппар төргүлэнэн отчуттары ытайдарар от кэмнэтээр ону управляция күүтэн биригэдиири. Оччоҕо ытым били эһэм ханна барда? Ыттары кытта барда. Баран аллыды. Баран аллы. Ыттарын төннөн охтубутуҥын төннөн кэлбиттэр. Ол улаханнык хоппотоҕо буолуо туох? Ээ, олох үрэн курдараспыт. Өлбүт да Өлө. Ээ. Дьаһаҕаланна диэх, оһуокай баһаҕаланна. Дьэ, Роман Данилович оһуокай күлэҕэр сылдьар дьон буоламмыт, хайдах да хатабыла суох сылдьабыт. Барытаттан турараллар, гыналлар, бүгүн кэпсэппэттэр, киһи бөҕө, миэстэ да булбаппыт. Аны бу манна кэлэн дьэ аал луук мас анныгар кэлэн олохсуйдубут. Үчүгэй курдук буоллубут. Эһигэр гынамаан сылдьар киһи элбэҕэ бэрт буоллун. Били эһэбитин, кырдьаҕаспытын туоһапканнан ытан хойобуннаан ыыппыппыт дии. Оҕоттун была өлөрбүтүҥ дии. Ити эдэр сылдьан били бултааһыным диэбитиҥ дии. Ону били эһэккээнэ ийэтэ бар ыттара маан барбыта дии. Ити ханна баран хайдах буолла? Аҥарабын да. Онно ол тоҕол ыытыллан баран ыттар үрдүө түстүлэр онтон куотан барда. Куотан баран ычыкын устун ыллык устун баран баран онно охтоҥаабыт биэнчэ метрэ баран баран. Ону хассыарда тиби хата эрдэ барбыт буоламмыт буотту буолбатах этэ. Үтэлээх буолан онно эмиһэ уоҕата. Ону буолла ол хүрэ уолугун үүтүн ыппытын рону хүрдээн курдары көппүт этэ. Ол иһин ол кини хырааза барамман төннүбэтэ. Араанньы буолбута буоллар ийэдээн муҥуту оҕотуттан барбакка арахсыбакка уонна ол оҕотун атын ырыа төргүүлэнэн барбытым. Онно били обоймалаах туоһапка хаҥа тахсыбыта. Обоймаҕа биэс ботурун уктан барабын илиибэ тутан испитим. Били туоҕуттан түһэн хаалыа диэн. Онтон хиппэтэ да хиппэтэ, онтон хассыта таххан көрдөөн булан ылбыппыт. Улахан бааттаах эбиккин. Баатта бак киһиэхэ туоһапкаҥ диэн улахан киһи улахан булка ханаммат эбээ. Бу бу онтон кэлин ити дьэ туохтаабытым бу уолаттарбар этэбин хаарбах хэминэн бу кыылыытымаҥ диэн. Онон олох чахчы ол иһин биир кыра уолбар быйыл ити харабын ыллым. Уонна улахан уолбар эмиэ баар. Икки уолбун иккиэннэрэ харабыыннаталаатым. Бэйэм ааппын ыллаттан баран подарок гынан биэртэлээтим. Нэрэ, Арамаан Дайылын сизи уолаттарым диэн элбэхтик этэҕинэ, хас уоллааххыный? Мин үс уоллаахпын. Биэс оҕолоохпун, икки кыыс, үс уол. Онон ол икки отту уола кытары кыра уолум дьэ билигин ойуурга сылдьа аатыллар. Ону билигин бу ат той буллубут. Уонна ыт таахпыт ыт ыт эҥин баар ол биир ыппыт үчүгэй ыппыт кырдьан хаалла. Ол кыра уолум ол онно ыт ыт оҕото ииттэ сылдьар билигин. Кинилэр ол холобур мин били сылдьыбыт ыллыктарбын сыл аайы тэпсэннэр хаардыы баҕабыт территорията диэн турдуннар диэн сылдьабын. Бээрэ. Бэйэм узбускаларым онон онно туохтаах. Ол ойуурга эһиги бултуур, киэҥник бултуур эбиккит. Хас үүтээннээххитий? Түөрт үүтээннээхпин. Кэрийэ дьэ бултуурга аналлаах. Аналлаах. Ол күнүнэн тиийэн хоноҕун. Ааттаатахха сүүрбэ көкөс, онтугар күһүҥҥү добдурҕа эҥин туох ойулар хаҕына түөрт хонон тиийэн бэйэс күҥҥэ. Оччоҕо быра биир үүтээмиттэн биир үүтээммэр дылы күн курдук айанныыр. Онно оруччоттаах. Онну оннук түөрт эҥин көс. Үүтээн эккэрдэ. Кииһи основнан бултаардахыт күһүн. Ээ, основном кииһи. Ол Хабыл туттарабыт, онтон бу кэлин ыалан баран дьэ билигин ити иипила тута сылдьыбыттара, онтон билигин кыһыл хаалыгын туппаттара. Аа, кыһыл таһыл туппат буоллар дьэ. Аа, туппаттар. Хонду олар бултуугут да? Ээ, бултаам. Онно билигин хотой чааһынайдар наадыйаллар. Аа. Онон мин бу. Кэлин кыыла бу үс сылга киирбэт буолаҕын. Быйыл эмиэ бу бүгүн бу ити иссиитин даҕаны эбиитэн бараммын ити э бу хаас иитэн ман бүдүрүн бу бөһүөлэкпэр кэлээрибин туохтаабытым. Эһэн кэлбитим иккиттэн бииригэр баар буолуо диэбитим хайа тыырда кэлэ сылдьыбытым. Ээ, ты били туох диэбитиҥ дии? Били саһылы киһи баттын кэннэ халлан хаалла диэбитиҥ. Ааспыкка. Киһи булдун дьаабылыыр киһи олох бэйэтэ да бултаабат уонна киһи булда ол Хаҥыннарар. туохтаан кэхтаан алар. Айылҕа дьэ билэр быһыылаах. Ээ, олох бу. Мин маары күнүнэн ыһаммын ону улларан, ону оҥорон, хотуурунан барытын солоом, туохтааммын Сулуйаммын иҥиннээммин, харбааммын иҥин хартыына курдук оҥороммун туох диэн элбэх куһулара дьүт. Бу дэриэбинэ таһыгар. Дьон баҕа кыттыһарын үрдүнэн 60 чайын кус ирээппэт тиксэритэ. Ону дьонун кыттыһаллар. Убас сир буолар. Ону буллаана Биир тракторист киһини кытта табаарыспын кытта кыттыһан баран иҥсэбэр диэххэ сөп. Киһи иҥсэтигэр диэбит курдукка, ымсыытыгар. Өссө элбэххэ өлөрөөрү һэттуон биэһинэн эргийбиппит, туормастыы туормастыы. Дириҥэтэбит уонна өссө түгэҕин хараардабыт диэн. Онтубут ол хаас муох боҕо муох боҕололуу тэппитэ өрө таххан баран ол хаас кустаппата ол муоҕунан туола хаалта ол мааны. Ол хаас мин онон мана иһин кустуу сатаабыт. Инни кустаатаҕым да тиһин. Биир да буолар бөтөҕүм. Биир да. Биир чоккоох иннин биир киһини кытта олороммун. Ол киһи өлөрбүтэ быһыыта, күөлэтэммит түһэн. Ону биэрбитэ. Уонна буоллаҕына биир хахсыма барааҕы бултаһан тураммын өлөртүм итиэннэ биир хоҥор баттаҕы сэһэккэ куска тэһаатыы олороммун Өлөрөммүн Ньукулаа ону иһэйиппит. Эмээххин биһикки. Ол хааска көтөрбүт диэн ааттааммыт. Онтон өҥө ыһылга хэттэ куһулэттим. Онтон кыра-кыратык иһин эбэн нуорма курдук түөрдүөн иҥин буолта. Онон була дьайылҕа бөҕөтүнүҥ ордук ыстарааптыыр эбит этэ. Эн били илигинэн үлэлээһи дьыһырыттаххына били сэргээн биэрэр эбит. Дьаппакка оҥорор, бу киһи оҥорон үлэлээх бултуур диэн, онтон техниканы буккуйдум. Дьэ манна ыстарааптаата кэннэ үчүгэйдик. Онон Сөп, уонна Роман Данилович оттон ити биир дьикти оҕуһу кэпсээбитин да Лөксө Лөксөевичкэ. Туохын да тырааһарыаҥ эбитэ дуу? Ити уокка туох көстүүтэ диэн Көстүү туор айылҕа көстүүтэ диэбит курдугу. Син туһунан тугу этэрдээххин? Манна Итинник хастата көрөн турабын мин. Маҥнай эдэрчи эрдэхпинэ куттанар этим. Онтон кэлин көстөр мээнэ буолбутун гэннэ үөрэнэн аҕалан дьыалайдаабыппыт. Биирдэ тоҕус буолан сүүрбэккэ көстөөҕүрэ хоттугутабыт. Оһуттаҕытан били биир оҕонньор уонна биир эмээхин буолан от мунньааччы биһиги. Үс киһибит от охсор. Оны туутун мунньа турдахпына күнүскүбүтүн чайдаан киирдибит үрэх эҥээригэр Элгээн кытыытыгар. Онно ол арай киирэн баран тоҕо эрэ кулуһун диэки көрдүм. Көрбүтүм уһун баҕа баттахтаах, уһуллаҕас уһун баттахтаах, уһун маҥан ырбаахылаах чүөчэ сылдьа турар эбит. Ону барбаа диэн эмээхин Марбаа биир чүөчэ кэлэн турар. Бараҥын кэпсэтии диэтим. Мунаһы дьэ чүөчэ быһыылаах. Туолу таҥаһа маҥаны катыыра диэтим. Ону көрө сатаата да куһаҕар атах көрбөт бу билигин хараҕа атын бу. Онтон отол оҕонньорум көрдө. Уйбаан көр диэтим мин. О көрөн баран кыраабылын үктэрэ таххан бараҕын. Ол оннук Ону биир уол эмиэ кэлин миигин кытта оттоһо диэн көрөн турар оннук. Ол эргэ ол тум чайдыыр тумулбутугар куттанным да өһөөн кэлбит этэ. Абааһы ыйдар диэн. Ноко то чүөчэн таһаарыахха манна диибин баар. Ону э уох таһара абааһы абааһы мас да бүтэ мас төрдүөр дьиҥнээх иһин уойбаппа диир. Оннук туохтар бааллар айылҕаҕа. Нера Роман ити Пескал ити знак баар дии. Бу Дархан этээччи дии. Дархан этээччи диэн знак. Республика Дархан этээччи дии. Көҥнөн дьэ Көҥүрэ хара көҥнөн дьэ Элинниирэ дьиэккиттэн Элинниирэ дьиэккиттэн Эти халган илгийэн Эти халган илгийэн Көмүр өлүр хардаргын Көмүр өлүр хардаргын Көҥүрэн улларан Көҥүрэн улларан Оҕустуура ыйдарга Оҕустуура ыйдарга Хоҥнору куймуһунан Хоҥнору куймуһунан Тойуллахтан сыппыт Ойуллахтан сыппыт Хотун Бүлүү барахсаным Хотун Бүлүү барахсаным Сэгэн ута силбэһэн Сэгэн ута силбэһэн Хотуһаттан хомуллан Хотуһаттан хомуллан Өрүйэлин Үрдүһэн Үрүйэлин үрдүһэн Бары биргэ түмсэннэр Бары биргэ түмсэннэр Сабан саха барахсан Сабан саха барахсан Салаллыбытын атыгар Салаллыбытын атыгар Көмөлүк Көмөлүктүр мустарым Көмөлүктүр мустарым Көтөҕүллэн эрэдэ Көтөҕүллэн эрэдэ Өрөһүгэн үргэйэн Өрөһүгэн сүргэйэн Хоту диэки илгийдэ Хоту диэки илгийдэ Көппөхтөөх көлүччэҕэ Көппөхтөөх көлүччэҕэ Көлөскөлөх майдардах Көлөскөлөх майдардах Көрүмтүйэр көҕүллээх Ыалдьытым саҕыаллардаах Ботулу эбэ хотуҥ бар дьоммор эйиэхэ уһун дьоллоох олоҕу кытаанах доруобуйаны баҕардаҕым буоллун Бэгэ аҕа баһылыкпытын тула түмсэн сомоҕолоһон олоруоҕа. Этэр укастара үлэҕэ киирэ турдуннар таһаарар дьаһаллара ыйаахтара туоларын туһугар хас биирдиибит бары кыттыһаммыт сомоҕолоһон олоруоҕа. Аламай маҥан халламмыт саппаҕырбатын үүнэр көлүөнэ ыччаттарбыт эйэлээх олоххо олордуннар диэммиэн үрүҥ күммүт өлбөдүйбэтин туһугар хас биирдиибит эйэ тугар туруулаһан үлэлиэҕиҥ, хамсыаҕыҥ.